koj xav kom koj muag tau khoom, kuv twv koj, yog koj tsis nrog ib tug qhua tham lus li, koj puas muag tau ib khoom? Puas muag tau ib khoom? Koj pab tsis tau lawv daws lawv tej teeb meem hais tias lawv tab tom muaj mob li no, tab tom hais tias tsis zoo qhov no, tab tom hais tias nyuaj siab qhov no, es nej tsis muaj ib yam khoom coj mus pab rau lawv li, lawv puas muab nyiaj rau nej? Puas muab? Ces nyob hauv no, nej xav paub tias leej twg muag tau khoom ntau tshaj plaws ces nej mus mloog seb ib hnub nws nrog pes tsawg leej tham xwb no ces nej yeej paub lawm. Tsim Thu, ib hnub koj nrog pes tsawg tus qhua tham? Ib hnub koj nrog pes tsawg tus qhua tham li? Ntau ntau, ok. Ces ua lag luam los kuj thooj nkaus ib yam, peb ua neej los kuj thooj nkaus ib yam. Kuv thov kom nej nco ntsoov rau kuv hais tias uas txhua yam nyob rau hauv peb lub neej nws puav leej yog tsim nyog. Yog hais tias koj siv zog lawm, ces yeej muaj ib yam uas nyob tos koj nyob rau yav tom ntej uas koj yeej yuav tau. Kuv paub tau qhov ntawm no txog thaum uas kuv pib los kawm thoob yam nej no. Kuv pib mus kawm thoob yam no, ces mam li paub tau hais tias txhua yam yus muaj nws yog tsim nyog. Ces tawm mus tom nrau ces kuv tsuas muaj qhov uas pub rau lawv, pab rau lawv xwb. Ho kuv tsis hais tias muaj qhov hais tias tos kom lawv muab rau yus. Yog hais tias nyob hauv nej lub neej es nej pheej coj tus cwj pwm hais tias tos kom lwm tus muab rau yus thiab xav tau ntawm lwm tus xwb no ces tsis muaj hnub twg nej muaj. Kav tsij tig los tsim kho nej tus kheej sab hauv nawb mog. Kuv hais ncaj ncaj li no rau nej hais tias nyiaj txiag nyob sab tom nrau, nyob ntawm lwm tus, tab sis yog koj xav tau ces nws nyob ntawm koj tus kheej. Koj tus kheej tsim nyog ces lawv yuav nqa los rau, lawv puas nqa los rau koj? Koj tus kheej tsim nyog ces lawv puas muab rau koj? Muab kawg. Koj tus kheej tsim nyog lawv puas pub koj? Pub kawg. Nej txhob mus nug tias yog vim li cas nej cov npaub thiaj li nplua nuj tshaj nej na. Vim rau qhov tias nej cov npaub puas pab tau coob leej ntau tus tshaj nej. Nej cov npaub niaj hnub qhia niaj hnub coj, coj tau nej coob tshaj no ces nej cov npaub thiaj li nplua nuj tshaj nej. Puas yog li ntawd? Nej puas xav nplua nuj yam nej cov npaub? Yog li ntawd ces nej yuav tsum pab tau coob coob leej ntau tus uas tshaj nej cov npaub. Puas yog li ntawd? Mus txog na, nco ntsoov rau kuv na, hais tias yus tus qhua yus xav muag tau khoom rau nws los yus yuav tsum pab nws daws tau nws qhov teeb meem, nrog nws tham es daws nws qhov teeb meem. Koj daws teeb meem tau tag rau nws ces nws yeej yuav muab nyiaj rau koj. Puas yog li ntawd? Puas? Ok, muaj tes no nrog rau nej tus kheej ib zaug thiab.